الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Гьаб церехун кӀалъараз бицараб жоялъул аслу щибин абунани, гьелъул аслу ккола нилъер халкъалда гьоркьоб къуйдаса къуйде кьаралъулел ругел гӀадатал. Гъол гӀадатал кьаралъараб заманаялъ эбел-инсуда жалгоги кӀучезарула гъол гӀадатаз, лъималги кӀучезарула. Гьелъ нилъеда бихьула, эбел-инсуда лъимал гӀемерисезда къасе гурони рихьуларо, хасго шагьрабахъ. Эбелги хӀалтӀуда, эменги хӀалтӀуда. Ниж гӀисина махалъ, нижеда цӀехула школалда, эбел кий хӀалтӀулейги, эмен кив хӀалтӀулев вугев абун. Неца хъвалан, эмен комбинаталда хӀалтӀулев вугин, эбел домохозяйка йигин абун. Домохозяйка абураб жо жакъа ругьун нижлъун лъугьун буго нилъер гӀадамаз. Яс абизе кканани, диплом букӀизе ккола, кӀиго-лъабго бугей, эй ккола муракъаби лъугӀарав мурид гӀадинасе гӀадамлъун. Дие дой эбелалъул домохозяйкалъиго бакьила долъул дипломалдасаги, долъул хӀалтӀудасаги. Школалдаса ниж рачӀизегӀан, лагь-лагьизабун рукъги ятулан мунагьал чурат, бакъвараб гьанал багӀарали чурпаги абун, цадахъ тӀохол къайиги буцун. Гьейила эбелха. Амма улейго эбел радал хӀалтӀуде, къасе ячӀулейго. Неца гӀемер бицулеб жо буго, цо дие гьалмагъас бицараб буго жиндир вацгӀаласул чӀужу диплом бугей йикӀун, ав диплом гьечӀев вукӀун, ячӀанщинахъе гъолъ абулеб букӀун: «ГъазимухӀаммад чай лъун бугищ? ГъазимухӀаммад квен гьавун бугищ? ГъазимухӀаммад цӀа бакун бугищ?» ЧӀалгӀарав ГъазимухӀаммадица бусун гъолъул диплом, цӀадабеги рехун бухӀун, жакъа къоялдаса нахъе команда ГъазимухӀаммад бугьитилан. Нилъер жакъа руччабазухъ гӀарацги цӀикӀкӀана, русасул тӀагъурги билана, матриархат абулеб жо лъугьана киса-кибегух. Цинги «Алядул гӀулия хайру мин алядил суфла» абухъе, чӀужуялъ кьулеб маха русасе бензиналъухъги гӀарац, сундухъго гӀарац, гъой командир йикӀинарищ? Босс, дудах. Гьеб жакъа бугеб проблема. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀижжатул вадагӀалъул къуя щиб абураб: «Ала ва инна кулла шайин мин амрил жагьилияти», нуж кантӀейила жагьилиял жалаздасан кинабго жо, «тахӀта къадами мавдугӀун», жиндир хӀатӀида гъоркь лъураб бугин абухъ. Гьеб ккола 10-абилеб гьижриялъ жив хвезе цебесеб суналъ. ХӀатӀида гъоркь ще абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ще хадуб жиндир умматалдасан чи рачӀизе рукӀи, гьеб букъараб, гьеб гӀадат бахъун, бацӀица баркан бахъулеб киниги чӀаго гьабизе, чӀаго гьабизе. Гьанже нуж балай жакъасеб къуялъ нилъер хвел-ху бусаниги, Аллагьасукьа хӀинкъизе кколеб гӀадатазул кьабун цӀун буго. БукӀдир бихьиназул марага, добехун руччабазул марага, выборал ругел замания киналго депутатал гъура рищила, диниялги гъура обсуждать гьарила, русу-жамагӀатги гъуба обсуждать гьабила, бугавуласул гъуба бицила, дибирасул гъуба бицила, бицизе хутӀараб жо гъуба букӀуларо, гъоб ккола хӀакъикъаталда гудекӀан. Гьанже бусанани бетинха, нуца халабе, кибе нилъер бетин щун бугеб, банкетный зал ккола обручальный кольцо ххезех. Нуца кӀуде эбелалда цӀехе, дуе обручальный кольцо хунищ кӀудадацайинаб. Щибго хечӀониги, хӀалчӀахъадица мат-геройлъун бусун чанги медал бусан 12 лъимерги абунха. Гьеб 12 лъимаде лъинги баччана иццухъа, жакъа ругел ясазда дад бухьулеб квар лъаларо ще, машинабаз канистерал цӀунцӀун руссабаз нахъа чӀезабун бугелъидалха. Цинги черулеб машинаги дозул букӀичӀо, мунагьал чурай эбел дида рекӀедаса уларо, салгъасала тӀасини жанив рукъ цӀурал лъималазул ретӀелги чурулеб, доб ретӀелги къанцӀулех. Жиги-жуги рекӀедаса уларо, кунги кьурун турут гьабулей йикӀарайги къасе сардилъ радакье яхъун. Нилъ жакъа ццуллъун вуго. Унсукулив данделъиялда ГӀабдулгъафури МухӀаммад рахӀимагьуллагьасе гӀадатазул суал кьедал дос абуна, доб бихьин хӀамайила кӀалцӀулда хьихьараб ццуллъулила доб. Цинги калитка гъалдиги рагьун, биччайдал рачӀги бурхун, гӀундулги эхеде рурхизарун, нахъасан гьаркьалги гьуралги риччалаго кьурулъа гӀодобе кӀанцӀулил. Жакъа бихьиналги руччабиги гьелде сверун вуго. Гьелъ буго гьал разводалги ругел, гьелъ буго гьаб цогидабги бугеб, щай нилъеца гъоб семеялъул аслуго иманалда лъулеб гьечӀеблъидал, нилъеца гъоб лъулеб буго Аллагьасул ризкъиялда, хӀинкъиялда, якъуца хвелей нияс, якъуца хвелей нуас гьинамухъ. Нилъер Аллагьасде таваккал гьечӀеблъидал. Васасги хал гьабулей гьечӀо Аллагьасукьа хӀинкъарай, гъоги лъугьула цинги мода хал гьабун, цинги гъоячиз. Нижеда лъала цо ригьин бахӀаралъе гурде батичӀеб Хасавюрт базаралдаха. Хасавюрталда батулареб гурде букӀулеби? Цинги ячун хадув щивха гъосул гъолъул фигуралда ракӀ рекъечӀого биххана гъоб ригьинха. Цуяй цо галактикаялда, ав дов цо галактикаялда, кӀиго галактикаялда гӀумру гьабулев чи данделъул гӀадат букӀуларо. Гьеб жакъа къоялъ бугеб балагь. Гьанже нужеца хал гьабех. Нижеда цебе буго Хасавюрталда банкетный зал, гьуниб гьабулебщинаб къебелъи бихьараб заманиялъ нилъер гӀолохъаби 30 гурел 40 рахизе ру метер сейсал. Дун гьитӀинама 20 сон барав чияс хъизан гьай букӀана, херав чияс хъизанаб. Жакъа нилъер гӀолохъаби 30 рахулел. Цинги гъозул неформалал лъугьинчӀого вализабийищ гъозул лъугьинех? Щал лъугьинел гъозулх? Щал лъугьинел гъозулх? Цинги жакъа къуялъ нилъее къваран буго, нилъеца бицун чӀечӀого, унтул бицун щиб кьелеб? Эбел рукъу йикӀизе ккола, эмен магӀишаталда хадув ине ккола, эбелалъ рукъу контроль гьабизе ккола, гьеб жакъа нилъеда лъазе кколев жал-жалазул рукъу Wi-Fi буго. ЗаргӀинсе лъимадаги телефон хӀалтӀизабизе лъала, къуйнагӀан рукъур эбел-эмен гьечӀема гъол лъимал кире раккиле гъол? Алжаналдейищ гъол раккиле? Яги ЛавхӀу МахӀфузалдейищ гъол раккиле, кире раккиле? Цинги гъол раккулаха махӀцаращинаб хванщинаб жоялде жанирех. Ататуркица щиб гьабураб? Ататуркица доб заманиялъ гӀусманиюназул давла биххизабун хадуб эбелалъе кьуму цӀикӀкӀун харж исудасаги ще, Аллагь гьечӀин абун бицараб ма лъималазда рукъуре щведал эбелалъ цӀехулеб бу, щибха нужеда жакъа школалда бицарабун, Бога нетин абун гаргадидал эбелалъ абула, мун ахӀмакъ вугойищ, гӀабдал тӀукӀалъеб рагӀи абугейинан. Цинги гъосда лъайдал бицанщинаб жо рукъу эбелалъ хвезабулеб букӀи, эбел ячанила къватӀие гӀарацги кьун рукъ чӀубугу букӀизе. Дов цебе гӀухьби гьечӀел рехъен бацӀица чӀвалеб гӀадат букӀулах. Нилъе рехъен къварагӀун гьечӀо, гӀарац къварагӀун буго доб рехъае щиб гьабизе? Банкетный зал гьабизе. Цинги доб банкетный зал гьабизе абун къу назначить гьабураб махалъ хунатулев вуго довасги доясги. Цуязул наркоманал рахъулел руго, цуязул цоги батӀиял рахъулел, цуязул цоги батӀиял рахъулел. МагӀарул русабалъ рагӀулеб жоги буго, хӀакъикъаталда бусурбабазде рекъечӀеб. ГьитӀинаб лъимер тараб маха яцалда тӀад аскӀоб, яцги гъолъул бетӀергьанчияс анашабиги щиб гъой соя-мояги бухӀун, бухун лъимер гьурезабун, чӀегӀер гьабун, бицизе суру-сурукъаб жо жакъа нилъеда гьоркьоб лъугьулеб. Нилъер жакъа бетӀер бурхизе бакӀ гьечӀо ниж магӀарулал, ниж дагъистаниял, ниж Кавказ абун, нилъер уму рахъизар рукӀаран тугьинабизе букӀана нужищинаб мух. Жакъа гӀолохъабазул ретӀа-къаялъухъ бале, тӀекъараб тӀажуги ретӀун вукӀула, гӀодовайд векъулидал щибде асул чӀалхила бихъилайинан. ЧӀужугӀаданги гьединанго йикӀинах. Гьебила сурат нужер гьунди бугебха, гьел улбузул сураталъухъ бале, сундаса къвараб бугеб гьеб суратха? Нилъер мисал буго, нилъер умумузул гӀаданлъиги, муруатги бахъунги рехун махӀ царабщинаб жоялда нахъулел чагӀазул мисал. Цо нухалъ МухӀаммад Рамазан БутӀияс дарсида бачараб мисал лъикӀ абу, рахӀимагьуллагь. Дос абуна, нилъ ругила гӀицӀаб статуялда релълъун гӀаламалда цереха кинабго, цингиха черхги цебе лъун, хӀалияб мацӀалъ нилъедаги абулеб: «Ле, дуда аскӀоб буго ретӀел ретӀизе, ретӀейин», – абун, исламияб динха. Дуда аскӀоб буго ретӀел ретӀизе. Нилъее цинги доб чияр сурукъабщинаб жоги берцин бихьун, нилъеда аскӀоб буго ретӀел ретӀизе, нилъги чӀухӀун ругел. Нилъ сверун руго манекен абулеб жоялдеха. 10 соналъ цевего Буйнакскалде дун щведал, цо манекеналда тӀад ретӀараб джинс тӀажу бугоан. Цадахъ вукӀарас абуна: «Я, дир вацин, гьадаб тӀажу тӀадгӀаги кинин чӀулеб, доба тӀадехун бакӀ гьечӀого долъулинав». Дос дида абуна, доб бугила ясазул джинс тӀажу, цӀину къватӀибе рехизе букӀизе. Гьанже гьеб жо жакъа нилъеда хӀал гьабулеб бугеби? Дова Москвалдаса вачӀун ОМОНалъ тӀамулеб буги тӀад ретӀизе, кидавцин гьечӀо. Рагьарал машгиталги ру нилъее, рагьарал мадрасабиги ру нилъее, нилъее щибго хӀужа гьечӀо. Щибго нилъее хӀужа гьечӀо. Гьаб кинабго чури чурпаяле ккезе нилъ ине ругех. Нилъ ине руго, нилъер духовный иммунитет тӀагӀун ине буго. Духовный иммунитет чиясулъ гьечӀеб махалъ, чурхул иммунитет гьечӀеб маха букьараб заражениялъ гъов чи вусулев киниги, духовный иммунитетги гьечӀеб маха гъов букьарал гӀадатаз вусула, букьарал модабаз вусула гъов. Гъов ккула шагьват-лаззаталъул асирлъуда гъуркь вугев чи. Гъов ккула къватӀив чӀвалев чи, инжитлъулев чи, гьеб кинабго лъарав бусирияс чанго нус-нус гьанаба цебе щибил абураб: «فاصرف هواها», дуца гьеб напсалъул гьава лъикӀаб рахъалде соризабе. «وحاذر», мунги цӀуне, «أن توليه», гьелъ дуда тӀад кверщел батиялдасан, «إن الهوى», гьеб шагьват-лаззатила, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي», тӀад кверщел батун хадув я хвезавулила гьелъ, я къватӀив чӀвазавулила. Нужеца халабе, наркоманилан чи вукӀулах. Лъица тӀамулев гьев гьеб жо гьабизе? Гьеб ккула шагьват-лаззаталъ гъосда тӀад асирлъи. ЧӀужугӀадан лъица тӀамулей гьал кӀутӀбузда жаниве силикон гьабизе? Жиндирго ахӀмакълъиялъ. Гьелде инсаният щвараб маха тӀукӀа щиб букӀин? Сунцаха гъолде рачулел? Гъолде рачула духовный иммунитет дагьлъараб заманалъ. Инсан жив вукӀула жакъа жиндие щулеб шагьват-лаззаталда нахъ улев хӀайваналъул мисалалда. ТӀукӀа жоялъул досие ургъел букӀуларо, эмен чӀван, эбел чӀван, яц йичун, вац вичун щваниги гьеб щваралдаса нахъ. Ургъел букӀуларо гъосие. Амма гьеб духовный иммунитет чиясе щвезе кканани, гьев вукӀине ккола жинца радал бакъанида Аллагьасдехун вуссун гӀибадат гьабулевлъун. Аллагь рехсулевлъун вукӀизе ккола гьев, хвел-хубалъул пикру гьабулевлъун вукӀизе ккола гьев, салихӀунал лъикӀал гӀадамазда аскӀове хьвадулевлъун вукӀизе ккола гъов. Гьединанго хӀакъикъиял устарзабазул тарбиялъулъе лъугьулевлъун вукӀизе ккола гъов, «ХӀайя гӀала салат» абидал кӀанцӀун бусадас тӀаде вахъизе кӀолевлъун жив вукӀине какде вачӀизе, чӀуруго масжидал гьечӀого рукӀине. Гьединго жив вукӀине ккола духовный иммунитет бугевлъун, хӀажалъараб бакӀалде Аллагь жиндие кьураб гӀунги вукӀалъ бугеб буцӀи-майин кьезе кӀолевлъун. Нужеца халабе, Дагъистаналда бищун бечедаб шагьар Хасавюрт рикӀкӀизе бейла, гьеб Хасавюрталда чанго нус-нус азар чи, нус-нус азарха, мисалалъе босани, 10 000, 20 000 те мискинзаби, факъирзаби, нищий абухъе. Яшав щибго гьечӀел рукӀи бусурбаби тӀубараб шагьар цӀун рукӀигун цадахъ ругьубнич гьечӀищ бусурбабазе? Жакъа нилъ Палестиналъул ургъел гьабулеб буго, нилъе мадугьалихъеги вацазул ургъелги гьабичӀого. ГӀадат. ГӀадатха. Гьелъ гъав заман бахъанагӀан доб Палестиналъулги доб ахӀи-хӀурсун ккулеб буще рекӀелъан доб гьечӀеблъидал, доб буго гӀадат. Гьав ХӀамзатица абухъе, равзаялде жийги инчӀого жинца рукъуб щибилайин абил. Устарасухъе цо-цо рачӀулел киниги аскӀу йигелъе тӀаде кьураб маха диеги кьейила дун рукъуе кин инейин амухъ. ЦӀаруе гьабулеб жо дин букӀуларо, яцалги вацалги. Дин буго радакьеги рахъун Аллагьасе гӀубудият бихьизабизе кколеб жо. Гьелъ хъол лъикӀал тӀарикъаталъул устарзабаз гӀадаталъул рахъалдасан хъвалел рагӀаби щиб бугеб? БуцӀцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккарасда ахират кӀучунтула, Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вухула. Гьеб жакъа къуялъ цинги нилъеда гьуркьу лъугьараб жо. Ва цоги хъваледасан ккола сага тӀадбан кваналеб капшасул рехъен гӀадин, хӀайванал гӀадин, хъахӀаб ханжу цӀикӀкӀидал цӀекӀлъун руго гӀадатал, гӀалхуде биччан тараб чундузул рехъен гӀадин, чед хинкӀ гьарзалъун ккедал гьаклъун руго руччабийилан мух. Гьаклъун руго руччаби. Руччаби ккола жододасан анбиял-русулал рахъарал чи. Руччаби ккола хӀакъикъаталда имамзаби жодоца гӀезарурал чи. Нуца халабе ал-Имаму ШафигӀиясе тарбия лъица кьураб эбелалъ, ал-Имаму Маликие тарбия лъица кьураб эбелалъ, ал-Имамул Бухариясе тарбия лъица кьураб эбелалъ. Суфьяну Савриясда эбелалъ абураб бу, мунила дир вац цӀалейила, дуе нафакъа жица кунги кьурун гьабилин абух. Кунги кьурун гьабилин абух. Ал-Имаму АхӀмадги вачун эбел машгиталде улаанила рогьалил какде, гьитӀинав чи гъов хӀинкъичӀого вукӀизе, жакъа нилъер улбул гьелде регӀун ругелищ? Улбул руго гӀадамазул гӀайибалъукьа хӀинкъун. Ясалъе доб стенкайищ доб, щиб жо добха, кухонный мебелищ доб, доб бусичӀунани, итальянскийищ, къватӀиса хӀукуматалъул гӀадамаз щибилавил. Анвеца халабе бусанин доб байтурман миллионги кьун, жакъа гьениб хинкӀал гьарулел чӀужугӀадан чан йигех. Цере кӀудабаз гьадинасеб расида жаниб гьабулан тӀубараб тухумалъего хинкӀ. Жакъа къуялъ нилъер ясазда хинкӀал гьаризейищ лъалеб? Квен гьабизейищ лъалеб? Руссабазе кьура ясал телефоналсан ахӀдал йикӀине: «Мама, кагӀан цӀан балеб? Мама, кагӀан суда балеб?» Гьеб буго жакъасеб къуялъ. Нижехъе цо ячӀана, цо яс русасе кьеялъул данд базе. Гьанже цинги алъ ясалъухъе ахӀулеб буго долъул цӀарги абунха, истихараги бачӀун бугила, гьанже щибила гьабилеб? Дида эбелалъ абулеб буго, вас лъикӀав вугилаха, жодода лъалел чиги ругила, ясалъе бокьулеб гьечӀила дов къукъав вугин абунха. Гьанже киналго стандартал кисаха ралайил? Я, киналго стандартал киса ралайил? Гьебмаха васалги хутӀулаха 35-лъе, 40-де щвезегӀан, ясалги хутӀула 40, 50-лъе лъугьинегӀан, гьебмаха тӀубитӀула Дагъистаналда фитнаги фасалъиги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъ жинде кантӀизарулел ругел, «Иза атакум ман тардавна динагьу ва хулукъагьу», нужехъе вачӀидал нуж жиндир диналдаги, диналда абун, гӀей гьабун чӀечӀо, хулукъагьу, тӀабигӀаталдаги разилъулев чи, фазаввижугьу, нуца гьесие кьейин абун. КьечӀунани, такун фитнатун фил ард, ракьалда фитна-фасалъи букӀизе бугин абун. НилъгӀан гӀемерал насихӀаталги кьурал, малъа-хъваялги кьурал, нилъгӀан гӀенеккуларелги ахӀмакъалги чи нижеда лъалар. АхӀмакъал чиха, гьел къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абулан, жиндайила хӀайваназдаго мацӀ цӀикӀкӀун бичӀчӀулеб батанила гӀадамасагих, хӀайваназдасагих. ГьедигӀан эс гьечӀого гӀадамал рукӀизе бегьулищ? ГьедигӀан эс гьечӀогоха. Цинги Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацалги, яцалги, нилъеца дин кквебу тӀуцебесеб иргаялда. ТӀуцебеха цуйил, хадуб букьана нолалъе. Амма цебе цуйил гьечӀунани дон нолас щиб кьулеб, расгицин кьулар. Нилъеда бихьана чанги хӀакимасе хӀакимлъиялъги жо кьечӀо, чанги бечедасе бечелъиялъги жо кьечӀо, чанги къуват бугесе къуваталъги жо кьечӀо. 50-абилеб соналдаса жакъа къоялде щвезегӀан дир гӀумруялда тӀубараб дивизия хвана гьеб халкъалъул Дагъистаналда, я жодоего, я ватӀаналъе, я диналъе щибго пайда гьабичӀого. Чанги мискинав, факъирав, мискинчияс дин ккурав цӀикӀкӀун пайдаги гьабун букӀун бугеб хӀалалъ, дин кквезе кколаха. Гьеб диналда хадуб бокьараб гьабе нуца нужер наслабазе, амма дин гьечӀого, нужеца миллиардал гьезе таниги, расги гьез нужее пайда гьабулар. Лъида ккелан Дагъистаналда наркоманал къуйдаса къуйде чӀахӀ гӀадин гӀуначӀинин, реабилитический центраби къуйдаса къуйде цӀикӀкӀулел рукӀинин, хасго руччаби наркоманал. Лъида ккелебан Дагъистаналда дом престарелых рагьилин, гьеб кинабго ккола нилъ диналдаса руссиялъул гӀаламат. Нилъ диналдаса руссиялъул гӀаламат. Дов Марксицаги Энгельсицаги жаниб лъураб материализма нилъер рекӀелъа къватӀиб бахъун гьечӀолъи. Нилъ жакъаги долъие лагълъи гьабулел рукӀих. Лагълъи гьабулел рукӀи. Нилъеда бихьана, доцо вагъизеги вагъун цо къватӀиса вачӀарама, Дагъистан гуреб дуниялалъулго бусурбаби гьаклъун рукӀана дос Байтул-Макъдис освободить гьабураб киниги. Амма чан русулъе вачӀичӀев гӀелму цӀаларав чи нилъесдалъун чӀухӀанищ? Чан русулъе вачӀичӀев хӀафиз, Къуръан хӀифз гьабун лъарав нилъесдалъун чӀухӀанищ? Кибха нилъер иман бугеб? Киб нилъер дин бугеб? Ислам цо жо буго, иман цоги жо буго. Неца кибго бачулеб мисал буго. Ислам буго ана гӀумраялъ, ана хӀежалъе, суннатаб хӀеж, суннатаб гӀумра, суннатаб хӀеж, суннатаб гӀумра. Гьеб ккола ислам, нусго батӀи гӀужбу рияалъ цӀезе бевли. Амма иман щиб жо ккола? Иман буго дов суннатаб хӀежалде хвезабулеб 500 000 гъурущги кьун, цо рес гьечӀев хъизан гьабизе, цо мискинав эбел-эмен хварав васасе чӀужу ячи. Яги цо унтарав диналъул вац вугони, досие кьеб 500 000 гъурущ кӀулеб батани, кӀуларелъидал, гьелъие гӀад къварагӀула ракӀ, гъоб ракӀ йохъ. БичӀчӀулев гури? Йохъ гъоб ракӀха. Гьа, буго хабха. Абуг. Гьелъ нецц абула, дов вагьабиюназул щукъурукьа гъуркье Къуръан инчӀеб киниги, нилъер гъоб Аллагьги анибго чӀун буги, гъоб анибе ине къварагӀун буго гъоб рекӀелъех. Гьеб буго иманалдаги исламалдаги гьоркьоб бугеб батӀалъих. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, нилъ жиндир заманиялъ гӀенеккизе. Цо къуялъ нилъеда адеги балагь рещтӀулах. Я землетрясение бачӀула, яги цоги коронавирус вачӀула, яги Кавказалъул халкъ Аллагь цоцаде тӀамула. ГӀара балагь букӀизе бугеб нилъ многонациональный халкъ Кавказалъул цоцаде тӀамураб заманиялъ, нилъеда Тенгелихъги, Народный фронтги, лаказул, лезгиязул къукъаби кӀучун гьечӀо гьал гӀолохъабазда лъачӀунигих. ГӀара балагь букӀана 90-х годах. ГӀара балагь. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ цӀудургоха хӀалтӀизе. Гьеб кинабго решат гьабула Аллагьас. «وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه». Нужеца Аллагьасдаса мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани, Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى». Аллагьас нужее гӀумру кьезе бугила рахӀатаб, аваданаб, лъикӀаб, эркенаб. Гурищха? Жундул гьечӀел, мундул гьечӀел. Берцинаб гӀумру кьезе бугил. Аллагьасдеги руссанани, мунагьал чуриги тӀалаб гьабунани. Гьеб гьабичӀебгӀан заманиялъ нилъеда бакъги бихьуларо, букӀуларо гьеб йохъ. Аллагьас абулеб бугелъул букӀизе гьечӀин абуха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее чӀухӀичӀого Аллагьасде руссизе, халалъун гӀайибги гьабуге. والحمد لله رب العالمين.